dans du sirop. Il est placé. Et je vais finir comme ça. Chez les biscuits. Le moule. Je vais mettre mes biscuits. Là j'ai le sirop. Là j'ai fini ma mousse. Je vais la réserver au frais le temps que je prépare mon moule avec les biscuits. صافي ساليت انايا هذه ديالي لا موس ديالي غادي نديرها في الثلاجه ونخليها حتى نسالي لي بسكويت في المول. صافي انايا هكا عمرت المول ديالي. J'ai rempli mon moule, ça y est. Maintenant, je vais mettre la mousse dedans. أنا غادي ندير لا موس لداخل نعمرو بلا موس. غادي نديرها في الثلاجه تبرد حتى تبرد تتجمد وغادي نكملها على الطبقه الثانيه. mettre au frais et après je vais mettre la deuxième couche. نديرها تاع لا فريز وغادي نحك شويه الحامضه. وغادي نطحنو ومن بعد نوريكم. جو في لو ميكسي ابري جو مونطروغي. طحنتو درتو سخن وزدت عليه لا جيلاتين هذه لا كاغاغار سميتها جيلاتين اليمونتير. درتها في شويه الماء وزدتها هنايا في المعلقه وزدتها هنايا وغادي نخليه يبرد. Moi j'ai mixé les fraises et j'ai rajouté un petit sachet de la gélatine agar-agar. Je l'avais mis dans une grosse cuillère d'eau et après je l'ai mélangé à la fraise chaude. Je vais les laisser reposer avant de le mettre sur la génoise. Elle a refroidi un petit peu. Je vais mettre le coulis de fraises à l'intérieur. Ça fait بردت شويه غادي ندير فوق منها هذا الكولي نتاع لا فريز. نديرها في الكونجيلاتور حتى تبرد مزيان. Je vais la mettre au congélateur jusqu'à qu'elle prenne bien froid. هيا لا شارلوت بردت مزيان. غادي نزيد فوق منها لا شانتي كنت صوبته قبيله يجي قبضته واحد شويه. Je vais rajouter un peu de chantilly que j'ai gardé depuis tout à l'heure. Je vais la mettre sur ma crème. De nouveau je vais la réserver au frais. انا نديرها في الثلاجه ديالي ونخليها واحد جوج سوايع تتبرد مزيان. Ça y est, mon gâteau il a bien pris, il est bien froid. Maintenant je vais enlever le cercle et je vais vous le présenter. J'espère qu'il vous a plu. Vous allez le faire, c'est simple et c'est très bon. نتمنى من الله يكون عجبكم هاد لا جينواز ديال هاد لا شارلوت اللي درت. صافي انا غادي نحيدها من السيركل ديالها وغادي نقدمها لكم. نتمنى من الله تكون عجبتكم. الا عجبتكم ما تنساوش تابونيو.